Xe el miglior tempo, eh. Ah, presumo dela pala. Penso che, beh, ma quelo che ghe riva le cose, quelo